Treibh na scáth, le Torlach mac an mí. Scéal a feill siúl in san iris Feasta, sa bhliain 1908. Chomh meathair go Canada sa bhliain 1946, agus chuir sé faoi in iarraidh na tíre I gcathair Victoria. Cheannaigh sé teach sna phobaillte nua a bhí á dógáil timpeall na cathrach. Is cuimhin liom an phobaile mar a rás mé suas. Bhí sé ar imeall an bush nó na híor gúlteachta, agus dá le meathair nuair a tháinig sé féin agus mo wathair ann don chéad uair, bhí a gcónaí ar cheann de na céad tithe a tógó. Bhí I bhfad níos mó bush ann ag an am sin ná mar a bhí fiú amháin nuair a bhí mise in Bagasúr, ach bhíoch ar mo chósa féchant isteach sna cuilte iargóil ó chúl an tí. Is cuimhin liom cé chó dorcha is a bhíonar. Do gná bhíoch meathair ag dul ag obair go mach, ach nuair a bhí sathairn nó lá saoire ann, líothach sé sa labba ar maidin. Nuair a dhéanach sé álaí, d'éiríodh mo wathair go mach, agus théadh sí sa chisteann chun an bricfeasta a olabhú. D'fháinig meathair sa labba ar feadh tamil, agus uaireanta léadh sé an nuachtáin nó leabhar, agus thugadh mo wathair cupán té chuige. Líodh sé ar an labba ina fitteamí, is cuimhin liom an ceann stríochach a bhí aige, agus go minic héin féin isteach, agus ó tharla go mbíodh sé ag ghlachar rudaí go bra réig, chuireadh sé fáilte rám saí ar an labba chun bheith ag caint leis. D'insíodh sé scéalta dom. Duine sé go leor scéalta do chreidte. Scéalta mar gheall ar achtraí a tharla dó ina aige mar gheall. Nuair a deirech mo wathair, ná bíodh cuireadh le héad de ráméis isteach ina cheann. Dhéanach meathair gáire agus cumann áirithe air, ach tá is ag go maith nach bhfuil amach ag cuma scéalta. Ní raibh mé féin rochínte le fírinne. Bhí mé óg agus sinanta, agus beachar dom idir ealú a dhéanamh idir an írinne agus an samhlaíocht. Drám amháin a drachtaach sé orthu ná na Hindi féin san iargóilteacht. Dúirt sé go mbíodh treibhine ina gcónaí sa cheantar uilig seo sular tháinig an fear geal, sular chur na ceann ródathe fucha ann. Fiú amháin nuair a roinneadh an talamh ina airmeacha agus nuair a tógó phobaillte nua, ní riimigh na Hindi I gcas go hiomlán. Bhí deireadh le scot na seirige agus na hiascareachta acu ar nói, agus mar sin d'éirigh an Scéal an chrua orthu. Chuaigh na treibhine I léig de réir a chéile, a choníadar a gcónaí san iargóilteacht go han chiúin, faoi mar a bheith anmhithe áta ann. Bhainidir úsáid as a gcuid sean chus chuile chun fannacht sa bhéad a bhí fágthud an iargóilteacht I ngáis don duine geal. War siad ar an ólas sin acu. Théadh siad ag seilig agus a gíoscaracht chomh fada agus a bhéidir leo, agus nuair a bhí an Scéal crua, bhíodh siad an nós acu gcuid don duine geal nuair a bhí deis acu. Bhíodh mion ghadaíocht go leor ann uaireanta. Má chomh meathair scéalta faoi Indiigh fiáine a muoth ar an iargóilteacht, an chéad uair a chonig sé iad le na hóile féin, chur ó ine an domhan air. Sa bhliain ag bun an ghardín, bhíodh málaí prátaí agamad aige. Ní raibh glas riamh ar an doras. Lá amháin, deirigh sé rud éigean ar siúl am sa bhliain. Síos leis chuna eicáil cad a bhí ann. Thóg sé ó grán gona lódáilte, agus a raigh le síos an ghardín go han chiúin. Bhí doras an bhliain ar oscailt. Bhí daoine le feiscint is stigán ceart go leor. Grúpa Indiach, cúpla fearr agus ben óg.
Dáirdigh sé an gona agus daimse gorthú, mar bhíodar ireacht mála prátaí a thógant. Déach na Hindiaigh ar methar agus focail nar ligadar astú. Ach ar deire dúirt an bhean leis go himpíoch de bébé, bheiste sé leis, de bébé. Dús na thuig sé an éonchar cad bhí á rá aici. Bhí sé ag dul de beagnach na focail sin a rá. Ach ar deire thuig sé gur focail Francise a bhí iontu. Thuig sé gur raibh beirt leanamh aici san iargóilteacht agus go raibh sé géirí bí a dóibh. Bhí tro ag methar don na Hindiaigh. Díosligh sé an gona grán agus thug sé cóirtha dóibh an mála ó thógant agus gradadó. Dhéanad ar álaigh, gan na hiile a rá agus ar eislós an iargóilteacht. Níocha methar Indiach ar bith an sin le fada. Ach lád ar chuaigh sé go dtí an botháin chun rud éigeanna áil, cad a chonig sé stigán ar bhar na málaí prátaí sa chuine ach cúpla crecin racúin. Well, in íag sin, agus go háirithe sa dhíomhre, d'ágadh sé prátaí agus rud eile don na Hindiaigh a bheith úsáideach dóibh dá leis. Agus thairg na Hindiaigh orthú. Uaireanta, nuair a bhíodh sé muid ar chóir an tí, decha sé na Hindiaigh ar imil na chuile agus dhéanach siad meongáire leis. Lig siad dó iad a éiscint, mar bhí siad ag cur trost ann. Ihe óháin ribh an nollaigh a tharla sé. Ba chuireann le methar go maithe, mar bhí sé cur sneachta go trám. Bhí sneachta ar an tráid agus na coilte, agus bhí lán na gealaí sa spéir. Bhí sé féin amuigh, agus go tobann, faoi tholas na gealaí, chonig sé scáth Indiach ag teacht as an buis. Bhíodar ar an bhecha ar chóir an tí. Thugad ar cóirtha dó teacht i gcóngar, agus nuair a thiúil sé ina dró, d'imíodar lo i measc na grán, agus cóirthaí eile uthúil is chun iad a leanúint. Lean sé iad isteach na coilte. Bhí cosán de haigh ann, agus donar ar na gcónaí ó sa chóir amach. Ar deire, tar éis timpeall lethúir a chloig de thiúil, thangad ar isteach i réiteach sa choil, agus nach ar methar a bhí an tíine, nuair a chonig sé slua mór Indiach ann, agus iad in na sí go bra chun Torlach, I bháinne mar a déir fá, timpeall ar hinne mhór cnámh. Gan na hinne muile, hí na Hindiaigh a bhí le methar síos leis an drám eile. Thuig sé go raibh fáilte ribhe saí síos nó agus a scéal igen. Chuaigh sé an ann go háid folamh in aiceanna tine a bhí an áirithe dó ar dearbh, agus hí sé síos an sin. Hí na Hindiaigh tostam lán orthú, agus iad ag fechant ar an tine bra os a gcoinne. An sin duine a raibh cuma tísigh nó asar lí thug sé amach píopa mór, agus chur tabhac ann. Las sé agus thosaigh sé á chathamh. Bhí bolla álinn ón tabhac seo, agus cha sé prisle eile tabhac ar an tine. An sin híonn sé an píopa chuig methar, agus thuig sé sin go ba cheartó chathamh ar feadh tamil. Cha, bhíoh píopa ag methar sa mála ag an am seo, agus dúirt sin áir cha sé píopa tabhac níos ála ná an píopa sin. Bhí sé thar bár. An sin thug an tasail í le tuiscint dó, go raibh sé an am dó an píopa a chur thart go dtí an chéad Indiach eile in aice leis, agus dhéann sé álaigh. Cha an chéad Indiach eile á chur thart go dtí na daoine in aice leis. Is mar sin a thuaigh an píopa timpeall na cuideachta. Idir an dálinn, bhí graim bia á olbhú ar an tine. Raineadh an bia ar an cuideachta, agus fuair methar a chuid. An sin d'éirigh monabar cainte ar gach taobh, agus labhair na Hindiaigh ina deanga eisteach féin. Cén ár thuig methar focailte ar nói. Ba gháil leis mar sin féin ar uaireamh go raibh scéalta á insint, agus uaireanta scoiad Indiach amhrán uaigh, agus déist an cáil uaidir.
Ba léir go raibh ihe arnáin siún. Hí methar tamil agus é ag buin teithnamh as an ghraic, ach smaoinigh sé go mbeadh mo bháthair agus an chlán búrtha, toisc é a bheith imithe le fada. Mar sin d'éirigh sé, agus chuir sé fis le cóirthaí ar an sean asal lí, go raibh sé an amdó a bheith ag boga. Theas an tasal lí féin. Chuig sé go dtí methar agus dordaigh sé a lámh. Chonaic methar go raibh fáinne bra óir ar bhéir amháin aige agus seoláin. Bhaineann sean duine an fáinne seo de agus thug de methar é. Thuig methar gur chóirdóg lacha leis an brontanas seo, ó tharla go bhfuil siad an ósaigh na hindií brontanas a thabhairt de gach cuairteáir, is cuma chomh luachmhar atá sé. Thóg sé an fáinne agus chuir sé ar a bhéir féin é. Rug sé graim ar lábhan asal lí, agus bhreithnig siad sna suaile ar a chéile. An sin duimigh methar leis. Dhéanann tasal lí cóirtha de stócach indiach dul le methar chun an bealach a thabhartó, rud a dhéann sé. Sheol an bheirt tríd na coilte gan focail etarthm. Ní raibh de cloisiant ach scréachach na gean coit agus austrach na madlí fiáine a bhd i géin. Ar deire, chonaic methar sail sin na dithe. Tháinig sé amach as an iaró bheith sa bhaile a ríist. Nuair a gúisigh sé má den lá ar na bárach, ní mór ná gur chreid sé gur bhringleoid ar fad a bhí sa scéal. Ach déach sé ar a láimh, bhí fáinne an asal lí arthaí. Ag an nóid seo sa scéal, déach sé síos ar a láimh, agus chonaic mé féin an fáinne óir a cha sé ar a luadín clé agus seodáin. Sa mise le methar, an bhacha tú na hindií gan íag sin. Ní acha sé sin, le fírinne. Bhíoch an nóisian agam go raibh siad ag féchant ón buis orm mar sin féin. Dágan rudaí éagsúile sa bhatháin sa ghardín, agus tar éis tamil bhíodis imithe, agus rudaí eile fága ina náid. An bhfuil éon ceann acu agat go fáil? Níl sé. Tharla sin na blianta ó hin, agus níl siad a gaiinn seo a heile. Agus cad faoin na hindií gan is sa mise, an bhfuil siad imithe ar fad. Níor leag mé súil orthu leis na blianta fada inis. Agus níor tóg ó éonród ón motháin sa ghardín le fada, ná níor cholas faoi éon ghadaíocht eile sa cheantar. Ar nói, tá an fóbhaile Feasta go mór inis, tá an irid sin tithe tóga, agus tá an buis ag dul i líad mar a géana. Measam sé gur imithe in éag atá Treibh in Indiach, ach ní bheadh is agat. Beidir go bhfuil rointíomh go fáil am sa buis. Se, sa mise agus na súile móra orm, beidir go bhfuil? Well, má ecann tú duine díobh amhaithin sin aberlam, mar bhrealam sa iad a eicáil a ríist, sé sin. Mar sin san ihe, déchan ar chúlan tí, congaracht an bhatháin, agus déchan freisin amach sna crainn ag ban an ghardín, mar heasta go im eicáil an raibh na hindií ann. Ordinta ceapas go bhacha mé sonraí eisteacha ag glúiseacht agus an solas ag teacht orthú, nó péir a súl ag fara orm sa dorchalas. Agus uair amháin chonaic mé sonra cromtha a déach orm le cenithe mar a bheith ag fidil orthú, nó péint cogaí. Ach an sin ris sé go tapa thar an bheiche faoi tholas na gealaí, agus chonachas nach raibh ann ach racún. Tugann na henmhithe sin amach a rith na híthe gon bia a gcuid ón rúscar. Tá teach beag agam féin na fóbhailte inniu. Gach tránóna agus méid fille a bhaile ón ifig, siúrim trí halta Ollscoil Victoria, congaracht am iachsa. Tá cosán trí na crainn, an méid atá fágad den iargóilteach sa cheantar sin. Tránóna bháin na déanaí, chonaic mé ceann coit, agus é an na hí ar chréibh, agus lán gealaí ann henne. Ócádaí mar seo,
Ceapam a gcónaí go bhfuil am chun búra leis na Hindi fiáine deire. Go mbeidh an tasalí ina cheasamh an gosán agus píopa ina bhéal aige agus ag caithfh tabhac. nó go dtiocfaidh an bhean Indiach chum trí na crín sa chlap tholas. De bébé aici a gogurlam. De bébé, monsieur. Bhí sé bhigéisteach le Treibh na scáth, Scéal le Torlach mac an mí. Tá sóile gom gur heathan si libh. Go dtí an géad óir eile, slán.